Jæja, draugavegan heldur áfram. Yes. Heldur áfram. Við erum komin sérstakann gest hérna til okkar. Hello. Þetta svo draugur. Já. Til þess að sjá hana. Can you see me? Ég glemdi að segja fyrir þátt, en gott að hafa mækin alltaf bara svona frekar nálægt. Já. Já, af því að stundu lendi því að Fólk fyrir aðeins svona allt og langt, ok. Já, ekki því en við erum líka sekar það, sko. Já, 100%. Okay. En bara, já, gott að byrja þetta svona. Já, Lækja línunar, þið heyrið að við erum ekki búin að vera, við erum að reyna að tala sem minnst við þið fyrir þátt. Já. Já, ég tók eftir því. Já. Nei, af því að oft þegar við fáum gesti og við byrjum að tala fyrir þátt, þá gleymist það í þættinum, skilur. Við byrjum að tala eitthvað sem við ætlum að tala í þættinum. Já. Má ekki skemma. Má ekki skemma, þannig að þú ætlar að fara að segja eitthvað svona, já, ég ætla líka að segja eitthvað sem við lendum í. Já, ég svo bara, Ekki segja mér. En þetta sem sagt, Hólfríður, vinkun okkar. Hófi. MS Squeeze. MS, Team MS. Svo gaman. Þarf það að fara í MS til þess að geta komið inn. Ef við vinkun okkar, já. Ángriðs. Nei, við vorum svo aldrei saman í back. Nei, við vorum samt. Já. Þetta svo að finna, því við verðum eiginlega ekki vinkonir fyrir eftir MS, svona for real, skilja. Já, við varum samt að vinna saman þegar við vorum áður en vorum í MS. Það gleymist, wow, good times. Bakarís times. Oh my god. En jú, það rétt, við vorum MS Squeeze. Já. En við erum alveg búin að þekkja síðan, ég veit ekki hvenær, sko. Já, ég er búin að vita hver Birta sko, ógeðslega lengi. Sem þú veist í Hlíðá. Já. Og ég ætti vinkonu sem með þér í skóla, þannig að alltaf því ég var að koma okkur svona leikrit í gamla daga, skilur í Hlíðá, þá var Birta alltaf eitthvað gætli og særa algjör skvísa eitthvað, að leiki í Hlíðá. Geta ekki blítsherra Birtu. Nei, ángriðs mesta skvísan, sko. Það hjálp. En svo, ég og Birta kynntumst svona, þú hefur nokkur sinnum talað þættunum að við byggum saman í Coventry. Já, byggum saman í Englandi. Já. Í heilt ár. Eða þú veist, já, heilt ár. Heilt skólar. Já. Og það var nú stundum smá spooky þar. Svo sannarlega. Já, það var alveg oft. Það var samt ekki draug. Jú, ok. Það var bara svona skrítið væp meira. Það var skrítið væp. Óþægilegt væp, ekki svona draugalegt. Gætilega draugar, svo. Já, samt manstu hvernig mig var að dreyma inn í þessu herbyggi. Já. Það var alveg creepy, sko. Og þegar Aron Hildur kom að gistu. Það var ógeðslega creepy. Og þú varst alltaf að vakna milli 3 og 4. Sem the ghost hour. On jokes. Þannig að það var, já, við getum farið út í þetta eftir ef það kemst að, ég veit ekki eins og við erum búin að tala um þetta í einum drauga þætti. Þessu sögur sem varst að nefna núna. Þannig að ef þið veit ekki hvað tala um þá getum við farið í part 1, 2, 3, 4, 5, 6. Þetta er fyrst á part 1, part 2, part 3, part 5. Þetta er einhver stað þar. Og svo núna erum við í part 6 og ef við erum að telja rétt þá er þessi þáttur nummer 66. Oh my god. Svona 3 6. 6. The devil number. Já. Oh my. Það er alveg creepy, sko. Hvernig þetta hittist svona á. Mér finnst það mjög creepy. En áður við byrjum, þá ætlum við náttúrulega að minnast á finna eitthvað góð lykt hérna, Hófi. Já, ógeðslega góð lykt. Það ekki? Jú. Við erum með Laugarspa Home-ilminn og hann heitir hann ekki Oak Moss. Jú. Hann er svo góður. Ég elska að koma inn í hús með svona, þú veist, þegar fólk er með svona í andrinu síðan kemur svo ógeðslega góð lykt. Það var svona gott vibe. Já, gott vibes. Það tekur burt allir drauga. Já, sígur það inn í sig. Án jokes samt. Tekur bad vibes. Já. Það er svona, ég hef aldrei fundið draugagang þar sem er góð lykt. Án gríns. Nei, er það nokkuð? Nei. Þeir hata góða lyktir. Það lítur að vera. No jokes, sko. Like bad smells, sko. Og það er ekki hér inni. Það er ekki hér. Nei. Alls ekki. En fyrir alla sem að leita á eitthvað svona home-ilm, þá mælum við náttúrulega með þessum. Hann er svona... þetta er bara svo góð lykt. Hann er svona kryddaður. Ég var að snertan. Þetta er svona, áður en við byrjum að taka upp, þá var ég að snertan. Hann er svona smá, svona þung vanilu, svona, ekki þung, en svona meira heavy, skilur. Ég sé ekki finna svona mikla vanilu, meira svona eins og sé svona smá svona rakspíra, já. Þetta er svona sexy lykt. Já, þetta er sexy. Mjög sexy lykt. Þú veist að maðurinn sé með þetta inn í herberginu Já, no jokes, sko. En ég er með þetta, við erum með þetta heima og lyktin er bara svo góð lykt og alltaf því ég labba fram í og það er bara svona Svo heldur að sé einhver svona komin eða eitthvað. Það var ekki lengi upp á skrifstofu og þá var ég alltaf svona, hvernig maður góðan rakspíra? Svo var ég bara, nei, þetta er ekki bara ógeðslega þungur rakspíra, þetta er meira svona smá, svona heldur kannski smá svona eins og einhver að labba fram í og fyrir að það er nýkomin út úr styrtu og hafa verið að labba fram í eitthvað svona, það er besta lykt í heiminum. Yum. Ok, love it. En Hófi, ert þú búin að smakka?
Það var svo. Oh my god, já! Já, ég hef sendið ykkur nokkri sem ég fengi mér hann, þú veist, að taka ykkur í stóri eitthvað, en ég hef alveg búin að fara oftar, bara, ég hef búin að fá mér hann mjög oft. Hvað gaman? Ángríns, ég elska hann, veist, hann geggjar. Hvað finnst þið geggja við hann? Bara, ég elska jarðarberinn og netsmjörið. Ég hef aldrei fengið mér netsmjör áður í Bræðaref. Einmitt. Og svo smakkaði ég ykkar og var bara, oh my god, netsmjör er the shit. Ángríns, þetta er bara game changer. Og ég elska líka við Huppu að þau eru með fersk jarðarber. Við vorum að segja þetta ángríns. Og meira að segja því ég fæ mér ykkar ref að þá fæ ég mér oft, ég byrði svona smá meiri jarðarber. Bara svona, að ég elska að hafa bara svona ógislega ferst. Svo næst, sko. Það er líka ástæðan okkur, það eru 2-föld jarðarber í okkar, sko. Já, það eru 2-föld, and it's not enough for me. Nei, ég skilði vel, sko. Ég var alveg fengið 3-föld í Bræðaref, sko. Ég er ekki ég verð bara að segja, við vorum að fá, ég er ekki grínast, bara í þessum tölum orðum vorum við að fá einn senda draugasögu. Ég fekk að tilkynningu úr mitt, ég bara, Já, en á e-mailu okkar, já, en ég ætla ekki búin að lesa þetta neitt þannig, við veitum ekkert hvað stendur þarna. En við erum alltaf sammála því að það hlýtur að vera sæn að, þú veist, það sé þessi saga að koma með við erum að taka upp. Það er aldrei gæst, sko. Nei, alls ekki. Það er sæn. Ég var að lesa hana áður en við förum og í söguna þínu. Það hlýtur að vera juicy. Það hlýtur að vera. Vonandi. Ok. Líka bara fann hún á sér að vera að taka, þú veist. Einmitt. Kannski er miðl, já. Hún segir hérna, stelpa. Hæ, ég var að hlusta á draugasögu þættin ykkar og ég vildi segja ykkur frá einu spooky atriði sem ég hef nýlega lenti í. Sem sagt, alltaf því ég gisti hjá og afa þegar ég var yngri fekk ég alltaf sér herbyggi til þess að sofi. Og í hvers skipti sem ég svafi í þessu herbyggi fekk ég alltaf hræðilegar martraðir. Svo ég ákveði endunum að gista alltaf í öðru herbyggi þegar ég var hjá þeim. Og mér dreymdi þá bara vel. Síðasta vetur, ég var eitthvað svona október, þá þurfti mamma og pabbi að fara í sóttkví svo ég þurfti að vera hjá og afa í einhvern ákveðin langan tíma. Eina herbyggi sem var laust heima sem ég gæti gisti var herbyggið sem ég fekk alltaf martraðir í. Eina nóttina vaknaði ég allt í einu af engri ástæðu. Ég ákvað að færa mig við hina hliðina og sé þar einhverja veru eða mannesku liggjandi við hliðina á mér með sæng ofan á sér og yfir andlitinu líka. Byrstu ég bara að stoppa. Við erum búin að lesa sögu. Já, akkur var hann að koma aftur. Ó nei. Oh no. En veitu, akkur var hann að senda hana núna? Er eitthvað skilabóð fyrir neðan, eða? Nei. What, það stendur 30 minutes ago? Þetta var bara að gerast. Já. Æjæj. En allavega. Ok, klárum við það. Þetta er bara, ég var alveg svona, er þetta sama? Þetta er ándjós, er þetta sama manneskja, eða? Ég veit ekki. Ég gaf líka að tala með sögurni, sko. Já, einu nóttina vaknaði alltaf yngreðstu, já, þú veist, ok. Og svo finnur hún... Nei, svo snertir hún. Já. Ok. Já, og það gett hart. Já. Þú maður setja þessu? Já. Þegar þið byrjaði að tala þetta lengur inn í... En skrítið, hún segi, var að hlusta draugasögu þættin ykkar, en svona þessi sendi þetta núna, en heyrir hún ekki svona einn sögu? Mjög draugalegt. What? Já. Svolítið creepy. Ég er svo confused. Já, ég er mjög confused. Allavega fyrir þá sem maður ekki heirt þess að sögu, þá ætla bara að klára hana. Já. En hún sér allavega að liggjandi manneski við hliðina á henni með sæng ofan og sér og yfir andlitinu líka, eða þunnt lag, hún er ekki alveg viss. En það sést greinlega var eitthvað verað manneska. Hún sá þetta mjög skýrt, kippti sér ekki upp þetta. Einhver ástæða vildi ég taka sængina af andlitinu á sér veru, en ég þorði því ekki, þannig ég ákvað að poti í þetta, sem var eins og ég hef potið eitthvað hart eða bara annan handlegg og þá byrjaði ég smá frík út. Svo mann ég ekkert meira og ég hef bara sofnað aftur. Heldurðu að hún hafa kannski sendt okkur þetta á Instagram og er að senda upp tölvupósti núna? Það getur verið, allavega hún heyri söguna sinna. Ég ætla að tjekka hvort hún hafi sendt okkur einhvern tímann áður e-mail. Þetta er nákvæmlega, hún hefur bara copy-pasta söguna, sko. Þetta var nákvæmlega eins og hún var. Jú, hún hefur örugglega sendt okkur þetta á Instagram. Já. Og var núna að senda okkur þetta e-maili. Ups. Það var ekki eins creepy og við heldum. Þú veist, sagan er mjög creepy. Don't get us wrong. En við erum bara búin að... En tilviljunin var ekki eins creepy. Ok. Þetta er samt hérna... En Hófi, ástæðan okkur við fengum þig er að því að þú ert... Sko, þú veist, hérna... Þú ert ekkert meira skyggna eitthvað heldur en við, held ég. Alls ekki. Ég til mig ekki vera skyggna á manneski, sko. Þú veist, kannski eitt skipti sem var eins og heima hjá mér, ég var alin heima og mér fannst svona eins og ég væri eitthvað með mér, skilur, mér fannst þess að ég væri ekki ein, en það var ekki vondorka, það var kannski bara svo amma og afi eða eitthvað hjá mér, en fyrir utan það, ég hef aldrei, þú veist, sagan sem ég er frá að segja ykkur er bara
100% fyrsta skipti sem ég lendi í einhverjum alveg draugagangi. Já, nokkla. Þannig þú veist, ég vil bara fólk viti að ekki svolítið að koma að þú ert miðill Nei, alls ekki. Hún bara vinkona okkar. Ég bara vinkona sem hefur lent í draugagangi. Já, og í staðis að þú myndir senda okkur hana, þá voru bara okkur kemur ekki bara að segja okkur hana. Það er bara gaman að fá svona alvöru reynsluna, skilur. Já, nákvæmlega. Töluðum orðum. Af því að við erum búin að segja okkar reynslur og alltaf gaman að þú veist mitt. Og fá okkar reaction með. Ég hef aldrei sagt ykkur þetta. Nei, ég held nefnilega ekki. Ég veit það ekki alveg. Mér finnst þess að þú gætir að hafa sagt mér þetta. Kannski. Ég man það samt ekki. Kannski í Englandi við vorum ekkert tímann að... Já, því við tókum alveg, sko, manstu, Elisa kom, önnur vinkun okkar, kom inn í svona gisti þegar ég bjóð inn þá í búina undan og þá tókum við svona draugasögu kvöld og við vorum að segja hver annar sögur. Já. En það bara, að því við vorum að tala um Elisa, ég ætla bara að skjóta henni í. Hún bjóð sérst í sömu götu. Já, og þú bjóst í. Já. Það sem þú hefur talað. Það handið gata mín, sko. Já. Og hún hefur oft talað að þessi mikið umfang eða mikið að gerast inn á hennar heimili. Sko, hún samt, ég ætla líka að skjóta inn í þetta fylgir svolítið pappinar. Þau byggu náttúrulega í öðru húsi áður en þau byggu þar sem þú bjóst í þeirri götu og það er þess að rétt fyrir ofan Rauðavatn og það er ótrúlega, ég hef heyrt mjög mikið af svona skrítnum sögum í kringum Rauðavatn. Wow. Og vorum að segja þetta sko. Í þættinum undan. Það vorum við að tala um Rauðavatn. Hættu sko, ég get bara sagt mjög fljótt að einu sinni var pappinar sofandi upp í rúmi og hann byrjar þess að bara að sjá eitthvað lítinn strák í herberginu og hann var í svona gamall íslenskri ullapeysu og hann var bara eitthvað svona, hann var lítill, hann var svona 6 ára eða eitthvað svoleiðis og ef ég man rétt að þá sem sagt byrjar hann alltaf að birtast honum og svo fer sem sagt hann segir engum frá þessu ekki konunni sinni eða þeim eða neitt hann sé að sjá hann svo fer konan hans, mamma Elísu til miðils, hún er mjög ofta að gera það hún er svolítið svona dugleg í því og þá segir miðlinn henni að segðu manninniðinum að þessi strákur hann sem sagt lést fyrir neðan húsi ykkar hjá Rauðavatni fyrir löngu síðan og hann er bara ekkert náttúrulega illur en eitt svoleiðis hann bara er þarna og hann þarf ekki að hafa neinar áhyggjur af þessu já, bara kikki heimsókn og þá var hún bara býtu, hvað er það að tala um, hann hefur ekkert nefnt þetta og svo fer hún heim og spyr hann út í þetta og hann segir henni oh my god en og svo er einhver önnur saga með einhverja eldri konu sem er þá í nýja húsinu þeirra og hún er heldur ekki vond, hún er bara svona til að passa já, okay. og er bara góð en ég veit það ekki nógu vel til að segja frá. En það getur verið að þessi gata að því að monstu við fengum líka sendt frá öðrum bara já, að þessi byggt á kirkjugarði já. Þess að þetta bara í Árbærin eða þú veist Seljason bara Norðlingaholti já, ángríns þetta var sendt okkur, þetta var eldgamall kirkjugarði þarna undir en samt ég bý ennþá í Norðlingaholti, ég bý í annarri götu ég finn ekkert þar, ekki neitt Nei. Þannig að mjög skrítið já, ég var alltaf að hugsa um gamla staðsninguna og það er skrítið að ég man talar alltaf um hvað er draugurinn í gamla húsinu Óli, já, alveg rétt Óli okkar Óli. En ég held að sé þá bara eitthvað í þessari götu kannski að hún sé nær Rauðavatni svo gata sem þú bjóst í áður er nær Rauðavatni heldur en gata sem þú byrja núna getur verið Jú, hún er nær örlítið örlítið nær og húsin er Elísu gamla er bara fyrir ofan Rauðavatn ég get alveg séð tengingun á það algjörlega að þetta er ekki gömul húskilur ég held samt að það sé ekki bara þessi gata en ég held að þetta sé mjög mikið í þessari götu en því ég held að ég 100% að sé eitthvað ennþá alveg að fylgja mér sko. já að ég inn á milli eins og ég fór til vinkonum minni daginn og ég er alltaf með svo stór spilapoka eins og þegar við vitið þegar við förum að hittast ég er alltaf með risa spilapoka fullt af spilum og ég legg spilapokan frá mér og þetta er svona eina sem ég er með og hundurinn er bara alltaf svona að kíkja á hann svo er hann bara skíthrætt við spilapoka minn skíthrætt, hún var bara geltandi fullu og bara eins og væri einhver skilur sem hún væri hrætt við og hún var bara, ég var bara að reyna að sína að það var ekkert þannig hún var bara titrað, bara allt í einu og pókinn var búin að vera hann samtalið í smá tíma sko. Svo allt í einu byrjar hann bara eitthvað bara hvað er í gangi, eins og póka ég
Ég var bara, þetta Pokémon, ég alltaf með mér. Kannski fylgir eitthvað Pokémon. Já, kannski fylgir eitthvað. Eða einhverju spili? Eitthvað creepy spila? Sigur Hitler. It's Hitler. Oh my god. Mér það svo creepy það hund að gera þetta. Já, ég treysti alltaf hundum og börnum ef það eitthvað svona. Oh my god, og all TikTok-vídeóin af hundum og eitthvað svona hjálp, þannig ég treysti alltaf hundum sko. I trust them. Ég treysti hundum og börnum, það eitthvað með börn líka sem að ég svona að þau eru svo opin, svona prætt. Já, ef þau eru bara, má gamla konan koma með inn eins og vorum að lesa á hann söni, þú veist, þá er maður bara eitthvað að þú veist, þú ert ekkert að bulla þetta. Nei, akkur ætti einhvern veginn að bara búa til eitthvað svona. Einmitt, þau eru alltaf að þau eru svo næm. Þau fatt ekki að búa til eitthvað svona. Nei, og svo líka var einu sinni var ég að ræða þetta við ykkur stelpu sem ég þekki. Man einhvern sem búin að segja þetta sem þetta ekki. Og hún var að segja mig sögu, já, ég var einu svona að passa. Þetta er bara innskott. Og krakki vaskar sér svona 3 ára eða eitthvað svona þannig, 3-4 ára. Og hún er að vekja barnið, eitthvað svona, því að sofna í sófanum og bara svona færa það inn í herbyggi. Og hún er þú veist, eitthvað hvað við ætlum að færa okkur, eitthvað svona. Og hún segir bara, barnið bara snýr sér á hliðina og bara bara með lokaaugunni, segir samt bara í allt öðrum tón en barnið talar í. Segir bara eitthvað svona, þú veist ekkit hver ég er eða hvað ég er gömul. Oh my god. Og sorry, allt svona eitthvað demonic er bara breytir rödd og er bara þú veist ekki. Alltaf börn lenda í þessu. Já. Oh my god. Jú, minnstu það ekki. Já. Hjálp. En ég gleymi líka bara ekki sögunni sem við lásum í þar síðast að þætti, þar sem krakkin vaknar upp að búa að færa stólinn og segir hæ. Það er ógeð, sorry. Ég hugsa þetta svona 2 dag. Já, þessi saga hauntar mig. Já, hún hauntar mig. Mér langar að veit hversu kona sem sendi það bara, ég væri bara flutt út ef hún, er hún ekki bara, mér langar að heyra aftur í henni. Ég væri bara að losa mig á alla stóla sem var í íbúðinu minni, sko. Nei, ándjóks, og líka bara þú veist, að ég er svo mikið að hugsa þetta að því að þú veist, ég hugsa á íbúðuna mína fyrir mér. Ég líka, ég mynda mér þín íbúð. Ég líka sé þín íbúð. Að því að þú veist, ef ég vakna og sé í sófan, þannig ég hugsa bara svona ef að barnið mitt, framtíða barnið mitt, sem er ekki komið núna, en vonandi komið þegar þessi þáttur kemur út. Ef að það vaknar eitthvað tíma og segir hæ við sófan, þá er ég bara, heyrðu, þú ert hérna eftir. Já, bye. Bækunni. I'm packing my bags. I'm leaving. Ég hugsa þetta svo mikið. Já, ok. Algjörlega. En Hófið, þú komið með dreifisveit sem segur. Já, ok, ég ætla hvað er að byrja? Að byrjunni. Sko. Já. Þetta byrjar allt á að ég, sérst, á bestu vinkonu sem er Una og kærastinn hennar Fannar. Hann er sérst frá Siglufirði. Siglufirði er mjög svona, það er alveg draugabær, mjög mikil saga þar. Mikið svona út á landi. Já, það er mjög mikið út á landi, sko. Creepy það. Samt hælumsmikið Reykjavík líka. Það er alveg góð hundur. If you do your research, það er alveg fullt af creepy byggingum, sko. Hotel Borg, Alþingishúsið og okkar, það er mjög mikið þessum. Það? Já, mjög mikið. En ræðum það setna. Ok, ég get svo mikið bara eitthvað. Byrjum þar. Já, það er mjög mikið creepy stuffi sem er gæst þar. En hérna, við vorum sem sagt, hvað ár var þetta? Þetta var svona 2011 langar maður að segja. Já, ég held það. Og ég var að fara með þeim sem sagt í fyrsta skipti norður í húsi hans á Siglufjörð og ætlaði að vera þar í nokkra daga. Og hann var búinn að segja við mig eitthvað svona, ok, ég ætla bara að segja við þig að hérna, húsið mitt er svona smá reymt eða svo leys. Þannig að bara þú vitir og ég eitthvað svona, ok, whatever, að því ég hef aldrei lent í draugagangjör. Nei. Og það, já, reymt er að vera svona haunted eða eitthvað. Já, reymt. Ef ég myndi að segja þetta við mig áður en ég myndi fara í eitthvað hús, ég væri bara... Þú væri búin að skemma ferna fyrir mér, sko. Ég væri bara, hvar ertu? Bara, þú veist, ég væri bara að leita á einhverjum, sko. Já, ég væri pínu spennt, sko. Já, ég líka, ég væri samt svona, þú er að sofa hérna. Ég þýtti að sofa bara með öllum upp í rúmi. En ert þú sammála okkur, að því þú veist, eins og þetta kemur hann frá Fannari, kærasta Unum, að það kemur frá strák. Já. Við vorum að tala ég finnst stundum svona því að mér strákar minna tala draugagang og mér finnst þeir minna svona segja manni hvort þeir trúa eða trúa ekki það er alls satt. Eða finnst þeir vera of nettir og eru bara, ég trúa ekki. Þetta er alltaf reynsætt, það er alltaf einhver ástæða. Allavega strákurinn í kringum okkur. Já. Þannig að hann er fyrsti strákurinn sem ég hef heyrt tala draugagang, sko. Ef að strákur myndi segja þetta við mig, þá væri ég bara svona ekstra hrædd. Ég var samt ekki hrædd, ég var bara eitthvað svona, já, eins og ég sagði bara whatever. Að ég hef aldrei lent í þessu ári, já, bara þetta er ekki svo að gerast fyrir mig. Og við bara, keyrum norður, það er bara frábært, gaman og við komum inn í húsið og þetta er bara, ef ég lýsa húsinu þá, hann bjóð þarna, hann býr ekki lengur þarna, en það var svona bara hús á 2 hæðum, bara mjög svona típist íslensk svona hvítt hús
og hurðin var svona framan á í miðjunni og svo voru svona nokkru gluggar á hliðunum við hliðun á hurðinni og lappar sérst inn aðalhurðina niðri og og svo til hægri þar stígin upp og þar þú veist stofan, eldhús og eitt svefnherbergi svo á neðra hæðinni bara leið og lappar inn þá lappar beint áfram og til vinstri þar eitt svefnherbergi og svo aðeins lengra áfram og til vinstri þar svefnherbergi hans Fannars á svona gangi og þar beint á móti baðherbergi og það ekkert annað niðri 2 svefnherbergi og baðherbergi já og við Una ætlum semst að gista í svefnherbergin hans Fannars og hann ætlaði að gista uppi hjá eldhúsinu og stofunni í herberginu mömmu sinnar og svo sem sagt var húsið tómt? Já, mamma hans var ekki heima, það var bara við og svo sem sagt bara vorum við að horfa á bíómynd upp í rúmi, ég og Una og bara klukkan var ég veit ekki klukkan hvað var en þú veist, það var bara komið kvöld skilur og hann Fannar og fara hann að sofa allavega við vorum ekki búin að heyra honum mjög lengi og svo ef ég lýsa hvernig herbergi hans var þú veist, fyrir það sem ekki að horfa þá var, sem sagt, þú lappar inn í hurðina og þá þetta bara svona kassi og það var sem sagt rúm hægra megin, alveg í horninu hægra megin, þar var sjónvarpið á móti og hurðin svona þú veist, við sama vegg skilur svona, þú veist, þannig að hún opnast þess að bara svona, þú veist út inn í herbergi skilur þannig að hurðin upp að veggnum síðan skilur þú og hurðin uppi kottan eða fæturnar á rúminu nei, þetta þú veist, hérna veggur hérna hurð og hérna var rúmi skilur og hausinn þinn snýr upp að veggnum það sem hurðin þannig að það svona horfa til vinstri til að sjá hverja lappin til að sjá hverja lappin og allavega, við liggjum upp rúminu ég nær hurðinni og Una inn í horni og svo bara allt í einu þá heyri við bara hurðahúnin hurðahúnin bara fyrir niður og það var svona hurðskilur svona bara íta niður og opna skilur og það var engin gluggar opnir en eitt þetta var ekki trekkur eða eitthvað svoleiðis hurðahúnin fyrir niður og hurðin bara opnast og þið eru bara Fannar við erum bara Fannar hvað að gera og svarar enginn og Una bara við horfðum bara náttúrulega hurðin þegar hún opnast og vorum að búast við að heyri einhverju með eitthvað þú líka myndir heyra eitthvað labbi burtu upp stigan eða eitthvað heyrðum ekki múk ég stend upp geð hægt og Una bara Hófi, hvað er það að gera? Ekki standa upp, ég verð að kíkja fram á gang ég veit ekki hvað fékk mig til að gera þetta en ég bara I got to know og ég bara labba kíki svona geðt hægt fram á ganginn og þá sé ég bara svartan gang og baðherbergishurðina bara loka hinum einn og ekkert meir og við bara, ég var búin að kalla fram á gang bara Fannar, ekki neitt, hann bara uppi sofandi oh my god og sko, ég fæ svona og ég loka hurðin aftur og hleyp upp í rúm og ég veit ekki einu svona hvernig við náðum að sofna en ég vil meina að við höfum ekki fundið neitt svona illt, þetta var bara svona einhver andi skilur draugur skilur að tjekka en þú veist, hann tala alltaf hann heiti Jens svona svo þú átt Óla bara svona búin að nefna hann húsdraugin, og þetta er alltaf það sem við lendum í og þetta þú veist, þetta bara var draugagangur hurðað opnast, bara come on skilur þetta eitthvað sem líka hurð svona út á landi í svona gömlum húsum það eitthvað svona stífar skilur svona aðeins að skellinni til hún lokist almennilega eitthvað smá svona stífari en svo sagði hann mér alveg fleiri sögur sem hafa gesti í þessu húsi og hann og mamman var þarna að því hann flutti svo til Reykjavíkur á eldri árum þannig að á eldri árum eins og sé ekki að gamall bara þegar hann var úlingur skilur og mammans var alltaf bara hún var alltaf bara að spjalla við draugin hún var bara alltaf blessaður Jens hvað segir í dag bara eitthvað svona hún var bara bjóð bara með hann bara í samlendi skilur og eitt skipti þá inn í sama herbyggi og by the way ég glemdi að nefna að Fannar var alltaf í hinu herbygginu einu svona niðri en svo þegar hann flutti inn í þetta herbyggi sem að við lendum í þessu þá byrjuði hlutinnar að gerast þegar hann flutti inn í það herbyggi þannig að það er herbyggi eitthvað já kannski, einmitt og allavega hann var með svona veit ekki hvernig það svona fyrir medaljur sem hún setur á vegg, svona svampur já
þetta er svona svart oftast og getur sett svona títuprjóna og setur medalínu þínar á þetta ok, hafa með þannig eitthvað vegnum sínum í þessu herbyggi, okay. Í þessu sem við vorum í þegar maður krakki já, þarna var hann yngri sko og þarna og bara allt í einu þetta var búið að hanga þarna sko bara ógeðslega lengi ekki hreyfast eða neitt, allt í einu bara hrundið allt niður what? Já og bara allar meðdelunar bara alltaf gólfið bara hrundi bara allt í einu wow. og svo sagði hann mér líka að það var hérna upp í stofu hjá þeim þetta er alveg öllu húsinu sko allir þessi draugagangur en upp í stofu hjá þeim þá var sem sagt bara svona bókahilla bara svona massív bókahilla ekki svona eitthvað sem hangir bara svona ein hilla það var bara svona á gólfinu og fullt af bókum inni og einu sinni þá bara byrjuðu bara svona bækur bara detta, ég er ekki að djóka sem sé plokkar já, bara svona bækur detta ekki svona nei, nákvæmlega það detta ekki fram fyrir sig nei, það duttu bara á gólfið og geisladiskar og eitthvað dót það detta bara hliðina sko já, þannig að hann bara, þú veist og hann talaði gett svona ummyndið sem það var bara gett venjulegt að hann hefur bara alltaf búið við þetta og þeim fannst einhvern veginn eins og þetta byrjaði eins og þetta væri að því það er sko háaloft there's always a háaloft sko og þeim fannst einhvern veginn rótin koma frá háaloftinu þú veist eins og það væri eitthvað svona magnast upp já, einhvern veginn að það væri eitthvað svona þar og þau fóru aldrei að hanga upp en eitt það var bara alveg tómt what er ekki svona geiman eitt þar uppi? nei oh my god já, they're scared of that sko það eru einhver annar þar já ekki Jens já, það getur alveg verið hann talaði svona alveg eins og það væri þú veist fleiri en eitt draug sko svona það hljóma líka það er eins og Jens og það er eins og sé eitthvað sem að bjó í herbygginu og svo er eitthvað svona aðeins meiri brekki svona, já kannski sá að svona henda niður dóti og eitthvað Jens var að opna hurðina en hinn er að henda niður að sleið skilur stríða svona ein bók í einu já, og það er ógíslegt það er ríka út það er ríka sko svo sagði hann mér aðra sögu frá Siglufirði að því ég vissi ekkert svo mikið þú veist Siglufjörð það er sem sagt svona hérna, ég man ekki núna hvað þessi fjörður heitir, hann er bara hann rétt hjá Skagafjörður? Nei, þetta er bara fuck, ég man ekki hvað hann heitir. Er þetta þannig Ólafsfjörð? Nei ég get ekki þetta er bara, spurningar nei, þetta var allavega hann rétt hjá Siglufirði og getur sérst labbað að það er svona heiði bara og það er eitthvað svona fjallakofi og eitthvað og hann sagði að það var einu sinni maður sem var í hópi annara að labba þarna og svo allt í einu kemur bara geðveikt mikill snjóstormur og hann sér ekki neitt hann er bara gessamlega blindur og hann verður viðskilið við hópin og síðan sem sagt var hann bara að reyna allt sem hann gat til að reyna að komast að þessum skála hann gat það ekki hann var bara vissum hann myndi bara verða úti hann ætlaði bara að gefast upp en þá allt í einu finnst honum eins og hann sjáu bara svona rétt hjá hendinni sinni bara svona útlínu af einhverju mannesku og hann bara svona byrjar að elta hana og elta hana áfram í smá tíma leiðir hann akkurat að skálanum oh my god já. Það er bara svona verndarengill já, algjörlega og þú veist, ég vil alveg, þú veist, meina eins og það séu einhverju verndarenglar þú veist já, draugar getur er þú veist 100% ég heldur séu bara margskonar sumi draugar eru bara þú veist þínar fylgjur og sumi draugar eru þín fjölskyldumeðlumir eða eitthvað náður að bara leiða það áfram og svo eru draugar sem eru púkar svo eru draugar sem eru bara þarna og svo eru bara vondi draugar svo eru bara svona evils bara svona demons sko, það er alveg líka til sko, já, með aðra sögu frá mér sem ég myndi á þann og ég vil meina það sé verndarengill sem hafi, þú veist, þetta er ekki draugasaga þetta er ekki creepy, en þetta er bara svona fallegt, skilur, því ég vil meina að sé eitthvað hærran við, að því allar þessi draugagangur kemur einhver staðar frá, skilur 100% þannig að hérna ég var sem sagt fyrir norðan alltaf þessi draugagangur fyrir norðan ángríns, og hérna ég var í Hrísey og mál var að ég var með pappa mínum og konu hans þau voru á einum bíl fyrir fram að mig og ég var á mínum bíl og ég á svona gamlan jeppa og ég var að draga þessast fellísi okkar á jeppan mínum og við keyrum bara norður og erum á Blönduósi og stoppum þar og þá allt í einu, sérst á bílnum mínum það er svona flipi sem þarf að kveikja ljósunum bara svona stund þarf að snúa til að kveikja ljósunum en hjá mér er bara svona takki sem ítir svona fram hjá stýrinu og á
á Blönduósi þá bara hættir hann að virka. What? Og ég bara eitthvað fokk, ég ljóslaus, bara eitthvað frábært með fellísi og eitthvað. En vorum svona keiri í dag, þannig það var alltaf læg. Við förum til Hríseyjar, erum þar alltaf læg. Bíllinn minn, maður skilur hann alltaf bara eftir í höfninni þar sem hún ferð til Hríseyjar. Svo eftir helgina þá erum við að keira heim aftur og ég bara í bílinn minn, festi fellísi á og byrjum að keira og ég prófa að kveikja ljósunum þegar ég kem inn í bílinn anleggast það bara svona ég ætla að hvort þetta virki og virkuðu ekki og síðan þá þegar við erum að koma upp á Holtaverðarheiði sem mjög svona það er svo frekar bratt það er mjög bratt, það er ótrúlega hættulegu vegur mjög að reyla undantekningalaust þokar og sko blind það þoka ef þú hefur einhvern tímann keyrt þarna og veistu hvað er að tala það er alltaf þoka þarna að þetta er svolítið hátt uppi og það er alltaf bara svona mjög lágskýjað. Ekki líka símasamband og eitthvað? Jú, getur verið. Ég held það sko. Já, getur verið. En allavega, þegar við erum bara að koma af Holtaverðarheiði og þá hugsa ég, sem sagt, og pabbi minn bæði við bara aðeins fyrir fram af mig, hann er ekki var aftan með hann eitt. Og ég hugsa með mig bara eitthvað svona, ég ætla eitt sen sem viðbútt að prófa ljósin, bara eitthvað svona að því ég vil ekki vera ljóslaus í þokunni. Og það var mjög mikið þoka og komið svona að smá kvöld þegar vorum aðna og eitthvað. Og ég er náttúrulega með fellísi, þannig að það þarf alveg þetta er hættulegt, skilur að vera ljóslaus og við menn kvikna ljósunum rétt á henni komin í þokuna What? Held í þessu og svo keiri ég Holtaverðarheiði, þú ert svona kannski hálftíma 20 mínútur að keira hana svo leiði ég kem niður af heiðinni úr þokunni hættuljósun virka eftir Oh my god Mér finnst þetta ángrínsmagna, það bara vildi einhver að ég væri með ljós á bílnum mínum í þokunni Oh my god og þetta, ég hringdi pappa þegar ég kom niður heiðinni og ég bara sagði hann þetta og ég bara, mér finnst þetta ángrínsmagna og hann bara, það hefur ykkur að passa upp á 100% Já, þetta er ógeðslega creepy, sko What? Já Oh my god It's beautiful It is beautiful Ég elskar svona góða draugasögur Já, þið fengið einhvern tímann svona einhverjar góðar draugasögur, er þetta bara creepy? Nei, ég hef alveg Er tala sent? Já, sent okkur margar, mjög góðar, sko Við vorum að lesa mjög fallega í seinustu þætti Já, mjög mikið kjút, sko mér finnst það gott, það sé ekki bara eitthvað illir, það er samt svo juicy að heyra eitthvað svona vondir en það er gott að balansa þetta með góðu líka, sko Algjörlega. En maður hefur stundum verið bara svona vá, þú veist það er greinilega vendarengill Já, það er líka svo gott að vita svona, ef þetta væri bara creepy þá væri við ekki að lesa Nei, þá væri bara, oh my god það er að vera balans Já, higher power ég trúi því Já, ég held svona þetta er það helsta sem ég hef lendi í svona creepy Mér finnst mjög gaman að hafa lendi í einhverju svona og eins og þú sinna að þú líka hefur eitthvað svona lent og veist hvernig það er mann finnst stundum eins og maður sé geggjaður, skilur maður er bara svona, 100% er ég alveg maður líður bara eins og líka þegar maður tala við fólk, skilur sem trúir engu sem það segja Já, þau horfaðu bara það sem ég erfast að tala við, þú veist eins og hjá mér og hjá Sunnuvi hjá makin okkar, trúir Já, þeir trú ekki, mér langar að hrista á það er alveg óþolandi Það er óþolandi þú veist, að því að á sama tíma ég hef oft spurt Gunn út í þetta bara svona situr bara hérna og hugsa bara að þú ert að ljúga mér er það sem þú ert að hugsa nei, ég trú alveg að þú trúir þessu hvað því það en þú veist hann myndi aldrei segja bara já hófið komið til búið var bara að ljúga I'm not lying en það er svo skrítið þú veist að trúa frásögninni en trúa samt ekki að þetta gæti gerst en hann er alltaf með eitthvað þetta er bara það verið gegnum drekku ég þól ekki explainers sem er bara það er ekki útskýring og maður er bara nei já, stundum er bara ekki útskýring stundum er ekki, líka bara allar þessar sögur sem eru til og bara allan heim, ekki bara Íslandi þú veist, bara ég trú ekki að það sé bara ekki að búa þetta til nei, og það er það sem maður alltaf pointa á, skilur hvernig getur verið, þú veist, auðvitað hóp við erum 3 hérna og ég, þú veist, við getum bara búið til tölfræði einn af hverjum 3 bara pottþétt hefur lendið eitthvað svona drauga 2 af hverjum 3 já, eða, nei, 3 af hverjum 3 menna já, auðvitað í country og hérna út í Östriki stelpun og hlaupa hana þú hefur sagt frá þeirra sögum það er ógeðsleg sorry, ég mist það nasty já, þannig að þú veist, það bara segja þú veist þú þekkir alltaf eitthvað sem hefur eitthvað að sögja að segja það get ekki verið við sem öll að ljúga, sko nei, 100% ekki, sko bara í alvörunni líka við okkar hópur, við erum mjög það er svona 2 sauðar sem trú ekki neinu hjá okkur í MS-óknum okkar hver eru það? Hver eru það, já?
Íris og Kristín eða ekki, eða hvað? Jú. Nei, byrju. Nei, Íris trúir. Kristín trúir held ég. Kristín Valgarð trúir, ekki Filipía, trúir hún líka? Veit ekki alveg. Ég veit það ekki, kannski. Ég sé það fyrir mér Íris að vera bara rökraða við okkur. Já, ég ger það, en það var samt smá heima í henni. Já. Í gamla húsinu. Nei, Kristín Filippi og trúir á drauga. Já. Hún hefur fundið eitthvað hjá heima í Írisi og eitthvað. Já, við erum allar þá. Jú, við erum flestar. En Kristín Valgarð sem var henni í Royal þættinum, hún trúði aldrei fyrir hún lendi bara rosalega í því. Og það var frekar svona á eldri aldri, svona, þú veist, hún var ekki krakki. Það gerðist í MS, við vorum bara, what? Hafið þið sagt frá þessu? Já, en ekki svona nákvæmlega í dítil. Við þurfum eiginlega að fá Kristínu til að skrifa hana að koma. Af því að það var alveg ljótt. Það var brútal, sko. Já. Og að hún sagði okkur þetta, þá var ég bara svona, hún hefur lent í verðin við, sko. Oh my god. Hún þurfti að láta blessa heima þessar. Já, vinkonur sem hefur líka þurft að blessa sig. Það rosalegt, sko. Hrafnildur. Og þau þarftu þá, þegar þú ferð að láta því ég man ekki hvernig Kristín gerði það, ég bara man það ekki. Kom prestur á heim. Þú bara hitti prest. Þær voru það er creepy, sko. Að það virki. Að það virki er creepy. Já. Ógeðslegt. Ég er ekki trúið manneskja, skilur, þannig sé. En ég myndi hringi prest, sko. Ég væri bara halló. Ég trúið, held ég, út af, ég trúið í kringum þetta, mega það sens. Já, bara þetta. Ég líka. Ég er ekkert eitthvað, þú veist, bara svona gott og illt. Good versus evil. Þær voru bara hjá Eyrarbakka og það er mjög svona reymdur staður líka. Já. Og ég ætla bara að halda mér þær voru að keyra, og sko Eyrarbakki, það hefði keyrtar, það er ekki stórbær, það er bara basically ein aðalgata og svo svona nokkra litlar svona það sem húsin eru, skilur. Þú getur ekki vilist þarna. Nei, þetta er mjög tiny. En þær voru að skoða eitthvað hús, ég man ekki hvort þetta sé eitthvað tengt þetta hús, mér myndi það, einhver hafi búið þarna sem það þekktu, en þær voru að skoða það og voru bara lagar fyrir utan það og þær horfðu inn í húsið og þær fengu bara eitthvað svona ógeðslega tilfinningu yfir sig allt í einu. Þær sögðu samt ekki neitt. Svo var það bara förum, keyrum í burtu. Svo ætlaði að keyra út úr bænum, komið að Botngötu. Ætlaði að keyra út úr bænum, komið á Botngötu. Þær voru bara viltust, alls það sem það keyrðu, komist þar ekki neitt. Þannig að voru bara fastar inn í bænum. Þangað til loksins komist þar út einhvern hátt og þetta er sko mjög erfitt að villast um það. Og leiðinni heim, þá sagði vinkonarna við hann eitthvað svona, finnurðu það sem ég finn? Og hún bara, já. Og þeim fannst þær bara vera ekki einar inn í bílnum. Þær fundu bara svona illa orku inn í bílnum eins og hafa eitthvað fyllt þeim úr þessu húsi sem var að fylgjast með þeim. Og leiðinni heim og bara láta þær villast og leiðinni heim þá bara ákvaða þær að láta blessa sig og hitti prest. Oh my god. Það var það mikið. Já, þetta let þeim líða það illa. Þær fengu bara eitthvað svona ótrúlega vonda orku. Oh my god. Af því að ég veit eins og með Kristínu vinkun okkar að að þá var þetta búið að gerast svo, þú veist, þetta búið að gerast oft, þess að letum, þú veist, blessa sig, en sturla hvað þetta hefur verið kraftmikil orka. Já, algjörlega. Það hefur bara verið bara andsatnar líka við þarf að losna við þetta. Já, það er ekki eitthvað meira við þess að sögu, sko, þetta er eitthvað, það gerðist eitthvað í þessu húsi og eitthvað svona, þetta er eitthvað getar, já, það er eitthvað, ég man það ekki nákvæmlega til að segja frá því. En voru það að skoða húsi út, þetta var kannski eitthvað svona dreifahúsi eða eitthvað þannig? Já, þetta var eitthvað tengt þeirra fjölskyldu, skilur, þannig að bjó einhver inn í húsið? Nei, það voru fyrir utan það. Já, það er alveg og það var bara slökkt inni og bara þær fengu bara eitthvað svona eins og okkar að vera að horfa á þar bara út gluggann, skilur, bara slóðþægilegt. Það er líka svo erfitt að útskýra þetta fyrir fólki sem er ekki að trúa manni. Já, ég fann fyrir því, fannstu fyrir því? Og svona, já, ég fann fyrir því. Hvað meinarðu? En hafið þið, ég var alveg lent í því að vera bara eitthvað að labba og þú veist, maður er að ganga fram hjá húsi eða bara, þú veist, fara fram í húsi og maður bara veit það er bara eitthvað við þetta hús eða eitthvað svona creeps þú veist, vissulega hjálpar útlitið oft til þau er bara niðurnjörfa hús og þú veist, það er ekkert búið að sjá það en það er líka svona smá þú veist, eitthvað svona smá bara orka, skilur við það er bara svona, já, það er ekkert öll ég sé ekkert öll hús sem er ekki búið að sjá í mörg 100 ár sem að maður er eitthvað svona en það er svona, þú veist, það kemur svona orka frá húsum. Alltaf eitthvað hræðilegt gerist í einhverju húsi eða einhver deyr eða verður eitthvað slís eitthvað, það verður bara svona bundin einhver orka við þetta hús að eilífi bara. Þannig að þú veist, það er alveg
það ekkert skrítið við að þú fáir kannski eitthvað skrýtna tilfinningu við eitthvað svona hús sem á sér sögu. Og svo finnst ekki hann líður illa á sumum stöðum og vel á öðrum stöðum. Það alveg tilgang fyrir sem við fengið margar sögur, eins og með stelpuna sem að alltaf þegar hún fór heim til mömmu sinnar þá leiði henni illa í svefnherberginu þar, bara gamla barnaherberginu og kærastinn fann það líka, skilur við. Einmitt. Þetta tengist. Þetta bundi sig við, já. Algjörlega. En þá er einmitt spurning, skilur þú veist, hvað það sem þarf að, þú veist, hvað þarf að gerast inn í húsi svo orkan, ég reyni að segja bara svona, þú veist, nóg til dæmis, ef ég bý bara til eitthvað scenarió, að bara líði bara, þú veist, ógeðslega illa þarna, það þarf ekki að hafa dáið þarna eða bara svona, þú veist. Það getur verið eitthvað svona childhood trauma. Já, það er samt oftast eitthvað, þegar eitthvað svona slæmt hefur gerst, eitthvað svona, þú veist, einhver ofbeldi eða einhver svona, eins og þú sagði, trauma, einhver var, þú veist, einhver dó fyrir einu hendi eða var drepinn eða eitthvað. Ég held að sé alltaf eitthvað svona hræðilegt, skilur. Já. Það sem fólk ekki sátt við að deyja, skilur. Já. 100%. Og vill ekki fara, skilur. Það er bara fast, þannig bara ég ætla að vera hér. En það er talað þú veist, þeir sem falla fyrir eigin hendi, skilur, að þeir sitja mjög oft eftir, það er talað í, þú veist, í rýmunu sem þau byggu í, ekkert endilega rýmu sem þau tóku líf sitt, bara rýmunu sem þau byggu í. Já. Og það var eins og sagan sem við fengum með leikskólan. Já, fuck. Það var rosalega saga. Það var ógeðsleg. Já. Það er svona, þú veist, það er víst til einhver íslensk bók sem heitir Sumarlandið. Já, ok. Ég á hana. Já, ég heyrti tala þetta á þér. Já, aldrei lesa hana. Nei, en þetta er víst, það er konan sem að skrifa þessa bók, held ég hafi unnið svolítið svona sem miðill í gegnum lífsitt. Ok. Og hún í rauninni skrifa hvað gerist eftir. Þú veist, í gegnum þá sem hún hefur talað við. Eftir lífið þá. Eftir lífið. Já. Ég skal lesa þessa bók. Já. Ok. I'm making a promise. Ok. Ég ætla ekki að gera þessu fæðingarlöfi. Núna ertu að lesa hana. Já, núna er ég að lesa hana, menn ég er að bíða eftir þessu barni. Þannig ég ætla að lesa þessa bók. Af því að hún talar Vertu inni lengur. Já, bara geð ykkur nokkur dæfibót. Hún talar og þá veit ég að það sé, ég hef heyrt að það sé kafli sem hún talar að þeir sem falla fyrir einn hendi, þeir festist í þann tíma þar sem þangað til það átt að fara. Oh my god, bara kannski 30 ára, bara 30 ár sem var fastur ekki staðar. Já, segjum að ég eigi að deyja 105 ára og ég myndi falla fyrir eigin hendi núna. Það þurfti ég að bíða þangað til. Þangað til, já, vá, það er svona mikið að segja, skilur við þannig. Af því þú ert að grípa, inni fyrst fyrir örlögin. Einmitt. Já, þangað til þú verði 105 ára þá. Já, þangað til ég átt að falla frá. Já, þannig þá þarf það að vera draugur í eitthvað x mörg ár, skilur við. Já, refsing, og þá er og það er talað um að þau setja í svörtu bara boxi, sko. Já. Það er hræðilegt. Já, mann, þú verður nefnt þetta. Já, ég hef sagt þetta eitthvað. Ég ætla að lesa þessa bók. Ég ætla að komast þessu. Do it. Og sjá hvað hann segir. Við erum alveg með fleiri sögur ef við taka ykkur. Já, við getum alveg skoða. Það er einn sem segir læknamiðlar. Ok. Svolítið spennt fyrir því að þegar við tölum aðeins læknamiðla í þætti 4, held ég. Já. Hvað finnst þér miðla? Ég elska miðla. Ég hef ekki pröfað það sjálf. Mér langar það samt mjög mikið. Já. En ég þekki svo marga sem, eins og mamma Elísu, hún er ótrúlega farið miðla og bara, já, ég veit fullt af fólki sem gerir það svona, kannski ekki reglulega, en hefur gert það kannski nokkru sinnum og fá oft einhverju svona góður upplýsingar, skilur, lífið og En þetta þá ekki líka svo smá svona, þetta er smá svona spádómur líka? Þetta er smá spádómur. Þetta er líka bara svo gæða svona eye-opening einhvern veginn. Já. Og oft hefur kannski ef þú farið eitthvað svona innsýn inn eitthvað sem hún kannski veist ekki alveg, þú veist, eins og áttu eitthvað ættingja sem fjall frá skyndilega eða eitthvað og svo kannski gott að fá smá svona það er huggun kannski, að fá að vita bara þessi mannski er hérna, hún segir að sé alltaf læg með sig og eitthvað svona, mér er bara svona gott fyrir sálina, skilur við. Það er líka bara svo gott að fá eitthvað hlutlega til þess að segja sér eitthvað kannski. Já, einmitt. Eins og ég fyrir alltaf á yesorno.com til að taka ákvarðanir. Þannig ertu með eitthvað ándjóks. Bara sem er að segja þér eitthvað, þú ert bara, já, ok, ég ætla bara að halda áfram með þetta, ef þetta er jákvætt að segja. Nákvæmlega. Ég bara fíla miðla, áfram miðlar. Áfram miðlar. Við erum að reyna að miðla miðl til okkar. Já, er þið eitthvað plana að fá miðil? Við þurfum bara að fá okkur gott source. Við vitum ekki, okkur líður eins og þeir vilja ekki koma, skilur. Það er smá svoleiðis. Heldur það ekki? Þeir eru svo secretive, svona kannski vilja ekki
expose sig. En við erum alltaf alveg tilbúin til að, þú veist, bara algjörlega blurra út manneskuna og þú þarfst ekki að sjást eða neitt slíkt. Þú þarfst ekki að koma með bara nafni. setja bara hérna við hinum með með bakið í borðið. bara, og vera bara með hárkollu sem svo síja, vera bara maður ekki sjá andlitið á mér Póka, í laki. já, svona böðulspoka svona, Já. það er creepy. Ég ætla að taka eitt hérna, mér finnst þetta pínu svona, ég er búin að lesa fyrstu setninguna. Hæ, fyrst þú voru að tala læknamiðla í draugasögu þættinum í gær. Já, þetta er gamalt e-mail. Já. Það ákveði að rifja upp gamla sögur og fjölskyldur minni og sendi ykkur. En langa afi minn, afi afinnar, þessari stelpu, hét Cecilius Sæmundason og var læknamiðl. Wow. Og hún skrifa alveg nafna hans, þannig við megum alveg að segja. Hann fyrir eitthvað þekktur á sínum tíma og hjálpaði meira sér stundum lögreglunni að finna týnd börn með þessu. Það er gert. Það er það sem ég talaði Ég sagði bara það stundum bara í alvörinni miðlar notaðar í þetta. Mér finnst það geðveikt. Það er svo magnað. Já, mér er svo gott þegar það er rétt fyrir sér. Já. Svo mikið fís. Ég hef heyrt þetta í útlenskum podcastum Já, ég líka. að það sé notað miðlar í að finna eins og týnd börn eða bara lík á börnum og eitthvað. Ok. Hann átti skál sem hann notaði til að senda skilaboð áleiðis til þeirra sem hann hafði samskipti við. Skál. Wow. Mér langar að sjá skál. Þegar amma mín og afi voru nýbyrju saman þá voru þið í útilegu á Akureyri og amma var ótrúlega slæm í bakinu. Hún var svo slæm og engin hótellaus þannig að þau enduðu á því að gista á lögreglustöðinni svo hún geti sofið í rúmi. Svo stendur lol. Svo eftir þau kom aftur í bæinn þá sagði afi Ceciliusi frá þessu. Pappa sínum hann sagði pappa sínum frá þessu og hann sagði, já, við verðum bara að bíða og sjá. Amma var ótrúlega veik eftir að koma heim og nóttina rumskar amma og finnst þess að hún heyri umgang í herbygginu en hún var svo kvalin úr verkjun að hún pældi ekkert í þessu. Þetta hefur verið ykkur að handan á hans vegum því að daginn eftir vaknar hún og allt önnur og hefur aldrei eftir þetta fundið neitt til í bakinu og var alveg eins og ný. Oh my god, þannig að hann var bara að býða og sjá hvað gerist og hann var bara bara með skálina. Já. Ekki að tengja pabbi. Já, what? Fák. Sagður að hún hefði verið svolítið illt í bakinu nóttina. Já, þú veist, þau koma hann heim og svo ferð og hún er bara ennþá bara geðið illt í bakinu og hann segir pappa sínum frá þessu bara, oh my god, bara kona mín, hún er að deyja í bakinu. Já. Og þá segir þessi bara, já, við erum bara að býða að sjá. Svo bara næsta dag hún vaknandi með nótt, hún heyrir þessi umgangur. Er eitthvað svona pínur hrætt eða svona, þú veist, þannig að hún myndist á þetta og getur ekki treyft sig að tjekka hvað er gangi þegar hún er svo illt í bakinu. Já, hún er bara í svona paralyzed. Já, vakna næsta dag bara, það er aldrei betri. Einhver draugur bara, mitt á henni bakinu. Eða bara þeir inn í hana og bara gefur henni orku. Já. Vá. Hún segir, afi minn og amma eiga þessa skál ennþá heima á sér. Nennir að biðja hann að mynd af henni. Ángríns. Ándjóks. I need a pic, sko. Ángríns pics or didn't happen. Hún segir, ég veit að afi notar stundum skáluna ef hann þarf að koma skilaböðum til Ceciliusar. Þannig að hann tala svolítið við pappa sinni gegnum skálina. Ok, það er kjút. Nei, afa sinni, sorry, þetta er afi. Afi pappinar. Afinar, já. Þetta er langa afinar, skilja. Afi afinar. Já, þetta er afi afinar. Já. Oh my god. Hún segir hérna, mamma mín fekk heilablóðfall þegar ég var í 10. bekk og átti mjög erfitt í bataferlinu. Afi sendi þá skilaboð í skáluna og bað hann aðstoð eða vera innan handar. Eftir það fór allt að ganga mikið betur hjá mömmu og hún náði ótrúlegum bata. Vá. Já. Þetta er geðveikt. Þetta er svona fallegt. Gett gott að eiga bara eitthvað svona læknamiðil í fjölskyldunni bara. Já. Geðveikt. Það er ekkert betra. Basically, nei. Engin miðill betri. Nei, einmitt. Bara eitthvað sem að heilar þig, skilur. Já. Einmitt svona heilari. What? Að því að þú veist, líka á svona tímapunktum, þegar lífið er bara svona ótrúlega erfitt, skilur. Þú veist, eins og mamma manns var heilablóðfall eða maður er að lenda í ykkur svona bara hrikalega erfið. Þá er þér alveg sama hvaðan gott kemur. 100%. Fattið mig, þú veist, það er bara svona já, bara af hverju ekki og til ég að prófa bara hvað sem er nánast já, einmitt hvað sem tekur og maður er alveg heyrt, skilur maður er alveg heyrt fólk svolítið svona leita í trúna eða leita í, þú veist, eitthvað svona æðri mátt eða æðri power þegar að virkilega á reynir bara af því það er bara svona bara ég er tilbúin að pröfa hvað sem er búið að prófa allt kannski eins og fólk sem er með, þú veist, börn sem að get ekki sofið og þannig nákvæmlega sem sögur af
svo bara miðill eða eitthvað. Það fylgir henni eitthvað, skilur. Já, bara þá ertu kannski ekki manneski sem trúir á þetta, en það bara svona, why not, skilur. Af hverju ekki testa það. Líka ef þú ætlar eins og við lásum hana með söguna, eða því ég var að segja sem eitthvað sett inn í svefnleysi foreldrar eða eitthvað, hún sagði bara, skilur, þú veist, ef ég ætla að geta sagt ég pröfaði allt, þá ætla ég að pröfa allt. Nákvæmlega. Sama hverju þú trúir. Það rosalegt. Já, en það önnur sagði þetta. Það gæði í lokin. Hún segir hérna, hæ, ég hef ætlað að senda ykkur svo sögur lengi en aldrei fengið mér það, en hér kemur mín saga. Aldrei fengið mér það. Stort skref. Já. Good for you. Ég býsast í litlu bæjarfélagi og einn góðan veðurdag var ég og vinkonu mín að hjólinn í skó. Hún svona 11-12 ára. Við sérst að hjólum mín í skó og erum að leika okkur á tjaldsvæðinu. Vorum einar á því að það var vetrarlokun. Og svo bara þar hún ótrúlega mikið á klósetti. Þannig við fórum á klósetti sem var í svona bárujárnskofa. Og þegar við löpum út aftur þá opnast kallaklósett á hurðinni og skellist af öllum krafti. Oh my God. Og enginn kom út. Það var náttúrulega, það var logn líka. Hurðinni bæði við frekar þung og það er svona pumpa á henni þannig hún á ekki geta bara ekki skellast. Sem lokast hægt. Þá byrtist bíll upp úr þurru og fyrir bruna í áttina að okkur. Og við hoppum á hjólinn okkar, hjólum eins hratt og við gátum í burtu og bíllinn bara hvarf. What? Ekki þannig eins og við höfum stungið hann af, hann bara hvarf. Shit, draugabíll. What? Draugabíll? Ég hef aldrei heyrt þetta, sko. Nei. What? Ég hef aldrei heyrt draugabíll. Ég hef heyrt hesta sem að byrtast allt í einu veginum og hverfa. Já. Konu sem var lent í því, en ég hef aldrei heyrt draugabíla. Nei. Já, þetta er náttúrulega ekki... Ég hef heyrt draugadýr, já. Eins og, Já, því það er náttúrulega lifandi verur, skilur. Bíll er náttúrulega ekki lifandi vera. Nei. Hvernig það er draugur að stjórna bíl, skilur, og sína hann líka, það er þetta. Já, það er eitthvað dark. Force, þetta, sko. Aldrei heyrt svona. Creepy. Ói, pældi ég að vera bara að reyna að hjóla í burtur á bíl. Það er alveg creepy, sko. Að þú heldur 100% að það sé bíl bara, vennileg bíl. Svo bara hverfur hann. Svo bara gone. Wow. Það er ennþá fullt af draugasum, sko, en við náttúrulega getum geimt þetta. Við getum farið í þetta, hvað segir? Ég til allt. Ég taka einu viðbót. Já, tökum einu viðbót. Já. Ok. I love it. Hérna, að því þetta er ein sem að svona, hún segir sér sagt, ég er búin að hlusta á alla draugasögu þættina og mikill fan. Þannig að, ok, hún fær þetta. Já. Hún fær síðustu söguna. Já. Ég get it. Ég persónulega dauðhrædd við það að sé einhver annar heimur og manneskjur í þessum heimi sem við sjáum ekki, en ég get samt ekki hægt að hlusta á þættin ykkar eða horfa á hryllingsmyndir. Ég tengi, sko. Ég tengi. Hryllingsmyndir. Já. Ég fæ alltaf. Horfið á það? Já, alltaf. Ef ég horfa á hryllingsmynd þá er ég að skýta í mig og svo er ég bara svona, svo kemur þetta bragðatriði og þú farið svona nervous laugh eftir og svona, ok, þetta er alltaf læg. Mér líður ógeðslega, eins og við horfum á Sinner saman. Já. Man er bara líður, fyrstu 2 sérina góður að 3 er ekki það sérstök. En hérna, mér líður ógeðslega líka mann, sko, mér líður bara hryllilega, en ég gerir mér þetta samt. Þetta er eitthvað, þetta er smá fíkn, myndi ég segja. Já, þetta er eitthvað svona. Ég bara, þú þarfst virkilega að pína mig til að horfa á þessu, sko. Ég sé alltaf, ef mér gefti í, gera það samt alltaf. Já. Horfa eitt Friends eftir á, það bjargar öllu. Hérna, mér langar að deila með ykkur einnig sögu sem gerði sér frænku mína þegar hún var yngri. Hún var sérst búin að eignast 2 börn sem var bæði mjög ung þarna. Strákurinn var bara nokkra mánuða og stelpan var eitthvað 6 ára. Frænka mín var hann á baði með börnin, bara ein heima. Litli var á skiptuborðinu og síðan var stelpan í baði. Og frænka mín var að skipta stráknum þegar hún finnur fyrir einhverju og sér eitthvað skugga hlaupa fram hjá dyragættinni inn á bað. Inn á bað, kom hún inn? Skuggamanneskja. Hún heldur auðvitað að hún hafi verið ímyndsauðvitað, þannig að hún hugsar ekkert meir út í þetta. Þangað til hún horfir á dóttur sinni í baðinu sem segir við hana, þetta er alltaf lægi, mamma, ég sá hann líka. Nei, Svo heldur hún bara áfram að leika sér í baðinu. Það var alltaf að fatta frænka mín að það hafi eitthvað verið þarna í raun og veru, en samt ekki í raun og veru, af því að hún segir þetta er alltaf læg. Ég sá hann líka.
Akkur fyrir börn alltaf að segja eitthvað Akkur svona? þurfa að vera að segja eitthvað Það svona. er svo creepy. Já, ég verður bara suss. Hættu þessu. En hún segir líka, öll móðurfjölskylda mín bjó í þessu húsi þegar voru yngri og fundu þau alltaf fyrir einhverjum manneskjum sem voru þarna með þeim. Heyrðu tal, fótgang og fleira. Tal. Ói, þá Til var ég bara... dæmis þegar frendi er að dó sem bjó hjá þeim, hann fór aldrei úr húsinu. Heldur var andinn hans alltaf að láta heyri í sér með alls konar skuggum og hrekkjum. Þetta hræði mig allavega eitthvað annað mikið, þannig mér langaði bara að deila þessu með ykkur. Hvaða ein döðhrædd? Við líka. Ói, þetta er Oj. ótrúlega creepy. Shit, nær. Ói, þetta Líka með bara- börn, ég get það ekki, en að hætta þessu. Já, líka bara þú heldur kannski að þú sérst smá crazy, bara, kannski heldur að sé bara innbrannstjóri eitthvað, en það er bara Já. verra þessi Já. dreigur Já, eitthvað. þú ert alltaf að reyna, þú ert alltaf að reyna að réttlæta fyrir þér, skilur eða þú ert alltaf eitthvað svona, þetta getur ekki verið. Þú veist, það er ekki fyrsta hugsunum manns að sé ykkur draugur. Nei, Það er nei. það fyrsta bara, ó, það er mannskæðin. Eitthvað Einmitt, logical já. stótt. Já. Einmitt, en bara svona, þú veist, líka það, ég get séð þetta svo mikið fyrir mér, hún er bara hvernig svona, finnst þér svona að Já, vera já. eitthvað, hún er eitthvað svona, ó guð, vá, hvað er þetta, þú veist, bara svona hausinn minn að blekja og lítur á aðra mannski sem er 6 ára Já, og það sem bara, segir bara eitthvað, þetta er hlægi, sá hún líka. og þú bara, ó, Svo er hann bara, Great. með báti sinn, bara, já. Já, Ég væri bara, excuse me, tell me more. já. sko sem hún. These kids. Sem bara- Herru, Hófi, takk fyrir að koma. Takk fyrir að fá mig. Og Ég vona ekki að segja okkur eitthvað draugasögur. hafa fundist sögum minna skemmtilega. Já, ógislega skemmtilegar. Já. Eins skemmtilegar að mig að vera. Já. Þegar þú veist, draugasögur mig ekkert vera óskemmtilegar. Nei, það er smá Creepy, creepy. sko. Já. Hlakka bara til að heyra fleiri draugasögur þetta. Já. Þeir eru eftir að, það eftir að hellingur, sko. Já, já. Líka við vorum að tala um, sko, okkur vantar að fá miðil Miðil. og svo bara svona alls konar fólk sem sinnir alls konar creepy störfum. Já, ég mitt. Kannski getur við fengið presstillegar sem hefur sett Sem svona... er að blessa. Já, Oh my God. sem hefur, að því stundum þá er líka særahús, kallast það, svona, hérna, eða svona, kannski, jú, Jú, heitir það ekki að jú, ég særa? held það, já. Að þú veist, þau ert að reka Já. burt illa Já. anda úr annarkvort húsi eða manneski. Kannski getið þið leita að prest sem hefur sinnt ykkur í þannig starfi eða Oh my eitthvað. god. Ok, ég ætla bara að fara að ringa presta right now. Já. Takk ykkur að presta það. Nei, það er blenga press. Það er öruglega einhver. Það er potið Já. ykkur. Og ef ykkur að nútið þekkir ykkur eða áfrenda afa, systur eða mömmu sem er prestur og sem væri til í að gera þetta. Og eins og segir, við erum alltaf til í að þú veist, Já. blöra fyrir andlitið og Já. það er ekki komandi nafni en eitt þannig. Við Nákvæmlega. viljum bara heyra sögur. Já. Við viljum bara spyrja spurninga. Eða einhverja manneski sem eru unnið á okkur svona creepy stað eins og á þú veist hérna í svona líkhúsi Já. eða einhver sem eru unnið í kirkjugarði eitthvað svona, Já. ég veit alveg krakka okkar aldrei sem hafa unnið í kirkjugarðum svona næturverðir og eitthvað þeir eru ekki með einhverjar Já, creepy eða sögur svona öryggisverður á sjúkrahúsum eða eitthvað svona nætuverðis. Af því ég hef heyrt ofta bara frá okkar vinahóp sko, frá stelpum sem hafa unnið á svona hrafnistu og þannig. Það er vist bara creepy shit sko. Já, Ég þekki fullt að stælum unni á hrafnistu. Já, Þannig að- hefur ekki heyrt tröðsögum? Já. ok, Við erum með nóg að send us á gríns. Herra Hófi, takk fyrir Já, að koma. takk fyrir að fá mig Takk fyrir komuna. bye